«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Позор. Хурлыҡ. Книга позора. Хурлыҡ китабы. Книга позора. Хурлыҡ китабы. В Башкирии решили создать книгу позора для руководителей предприятий, загрязняющих воздух. Башҡортостанда һауаны бысратҡан ойошма етәкселәре өсөн хурлыҡ китабы асырға булғандар. В Башкирии решили создать книгу позора для руководителей предприятий, загрязняющих воздух. Башҡортостанда һауаны бысратҡан ойошма етәкселәре өсөн хурлыҡ китабы асырға булғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».